Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo fó tomada de pose ba membru governu na'in 21, hodi kompleta estrutura governu dawalu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atuál, Ministru Interiór, reprezenta membru governu na'in 21, jura ba Konstituisaun RDTL, hodi serví povu no nasaun. Deklarasaun ne'e Taur Matan Ruak hato'o liu husi tomada de pose ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, kuarta ne'e. Membru governu na'in 21 ne'ebé hetan indika husi Prezidente Repúblika, bazeia ba proposta Primeiru-Ministru mak hanesan Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Planu no Ordenamentu, José Maria dos Reis, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, Ministru Negósiu Estranjeiru, Adalgisa Albertina Xavier Reis Magno, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria, José Lucas do Carmo da Silva, Ministru Interiór Taur Matan Ruak, Ministru Petróleu no Minerais, Vítor da Conceição Soares, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Julião da Silva, Vise-Ministru Justisa, José Edmundo Caetano, Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Lino de Jesus Torezão, Vise-Ministru Saúde, Bonifácio Maucoli dos Reis, Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres, Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Domingos Lopes, Vise-Ministru Turizmu Komunitária no Kulturál, Inácia da Conceição Teixeira, Vise-Ministru Agrikultura no Peska, Abílio Xavier de Araújo, Vise-Ministru Interiór, Antonino Armindo, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico de Rosário, Sekretáriu Estadu Kooperativas, Elisário Ferreira, Sekretáriu Estadu Peska, Elídio de Araújo, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim José Gusmão dos Reis Martins. Partisipa serimónia pose ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, Xefe Estadu F-FDTL Major Jenerál Lere Anan Timur, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri, membru governu, sosiedade sivíl, inklui membru governu ne'ebé mak simu pose nia família sira. Emerenciana Pinto, STL News.